Thuseng Ngiyathemba abanezindlebe bezwile. Abanezindlebe bezwile. Ba nang le ditsebe ba utlwile. Kunjalo abantu mababuye edakeni. Ho jwalo ha batho ba tswa seretseng. Babayeza kula mthombo wamanzi bazogezwa. Ba tla sedibeng sena sa matsi ba tlo hlapa. Bazogeza imizimba kodwa kugezeke nezinhliziyo. Ba tlo hlatswa mmele bo hlatswe le dipelo. Kuze kugezwe nezingqondo. Bo hlatswe le dikelello. Kuze kugezwe nomcabango. Ho hlatswe le menahano. Nami wanjoba nizongena kula mazwi. Le lona jwalo ka ha le tlo kena metsing ana. Igama lithi nizawuzalwa kabusha. Lentswe le re le tla tswala la botjha. Amen. Amen. Nawe ubothi uhamba na uphuma lapha uzizwe noma ukhuluma ukuthi sekwehlukile na. Le wena e re ha o tswa mona o utlwela o bua hore ho so wa ruile jwale. Njengoba bathe nizawuzalwa kabusha ukukhuluma kwami sekuyathandeka ebantwini na. Jwalo ka ha le tlo tswala botjha, puo tsa lona se di rateha bathong na? Amen. Uthi noma ubheke emuva ubone izintuli lapha sihamba khona. E re le ha o hetla ka morao o bone lerole moo o neng o tsamaya teng. Phambili ubone kukhanya. Pele. Kuya ukukhanya lapha ngiyakhona. Pele o bona kganya, kganya moo o yang teng. Amen. Siyaninxusela sithi uNkulunkulu azanisize. Re a le kopela re re Modimo a ke a le thuse. Ukuzongena kula manzi akubonelwa kumfowethu nakudadewethu nakumngane. O tla kena metsing ana ha o bone ho ngwaneso kapa ho kgaitsedi ya ka kube kapa ho nomshini motswalle. la ngaphakathi okhulumayo. Ho tshwanetse o be le motjhini ka hare o buang. Ozakhuluma noma sewuphume lapha kube ngona ukufaka endleleni yawo. O tla bua le ha o so tswile mona o kenya tseleng ya ona. Enkosi nibusise. Morena le hlohonolofatse. Hayi, uNkulunkulu kababa nomama. Ivesi libe linye bodibeng ba mahlomola. Temana e le nngwe. Ba.